Ta kamei Galilee kailuan de, Nazareth rui. Galilee is one of the best city mei ganv khou ta. Kumna Poubauhmei Jisu Khrista rui bam bam tuang nimei kandih khou ta. Mei khou twna puanclou mak ge. Jericho ta luan de. Jericho hei Old Testament rui City of Palms. Ta dan thai tu gay liangmei bam guay nowdui khuaydui luang piram sam khou ntaw Jericho ta the. Kanan sa bam, Kanan kandih sa bammei Jericho ta the. Mei kandih ta luan de. Mei twna bamlou mak ge. Mei kam ganv khou ta gay liangmei tuang kandih Jerusalem ta luan ngang de. Sa bammei tuang Galilee, Jericho, Jerusalem ta luan ngang makna Nazareth rui na Bethlehem ta nuhmei tuang chaeng khat sw mak ge. There is no other way, no option. Ta luan ngang de. Tingzin Jerusalem ganglou de. Jerusalem twn ta bamlou mak ge. Tiki nzuanna mei tuang twn Bethlehem thangc tana. Bethlehem ta tang yan ta tang zay. Kaibang sini phu sui ri mak khou Ravguangc rui na pat ni the tw tuang. It's a right place. Khou rui tat tuan na nuh mak khe. Nang kai nang riang nang ruai tat na nuh mak khe. Mi twn hei guay kai nai bam sini. Mi twn hei tabui bui nai bam sini. Mi twn hei Boaz rui na Ruth tei kaw guang la ta lungctinpui bammei. Ka ai rui na mei kandih si kamei. Paap rui na padik kamei. Kapui kapu makmei na nunc kum lung bammei. Paap lamchat e padikna bammei. Ruth kummei kandih. Ai ta Boaz kummei de, lungcgaymeipu de, Ravguangc de, ai ngam naimei de. Ai rui na mei kandih khou maansei sw lungc pat namei ganv khou, Boaz rui na Ruth ta khuay thauloumei kumna ai mei mbaanv ta khuay thau namei zaeng rui mi bam twn hei ai puan ni de twna chaeng tat tuan ngam mana guay kai khou swn gut la twna mi tuang guay kai khou puanlou kamei thei Ravguangc rui mi maansei aniu kummei maansei guay ta kaina, kanow khang ramhmei tei aniu rui na now swan namei ganv khou Ravguangc nowmei guayna sw puni se. Now samei nzianmei tuang symbol de. Heikumna hei di aniu tei nzianna kaimei hei kaguangc bam balouna kaimei hei Ravguangc rui na thow tuang nzianmei tuang pari tei laa kan cho sa tei Boaz rui na Ruth tei nzianmei tuang pari tei laa la ta mi tuang twn tei Ravguangc puanlou tuang e. Kumna sei kaikhunc khou lungc bammei nzianmei pui apu nunc, aniu kaikhunc nowpu nowna hei nzianna lungc bammei thei mi tuang twn tei Poubauhmei Jisu Khrista puanlou the twna. Nowpu nowna agayna bammei tuang kaikhunc mi tuang twn tei Herod kanow padik kaw guangna Herod kanow ta swluai bam de mi twn tei puanlou mak ge. Solomon kanow padik kaw guangmei twn tei puanlou mak ge. Tiki it's in Ben Sahur. Ben Sahur, Bethlehem twn tei zuan guangmei hei thow tuang nzianmei nai bam cho sa tei Boaz rui na Ruth ta khuay thaulou nzianmei tuang twn tei Ravguangc mi tuang twn tei nzuan guangna mi tuang twn tei Christmas asei aniu swna bammei mi tuang ngai kaipouc, Christmas kaipouc mbaanv kaguloumeipu hei mi tuang twn puanlou tuang e twna. Mi tuang twn puanloumei tuang Poubauhmei Jisu Khrista ta maansei mpeyna how nina phu e. Guangc swna phu e, bangc swna phu e, ningtingmei swna phu e tiki mi tuang twn e phu tow makmei kakai puna ganv nei nai. Puna ganv nei aniu Bible khou zauc tei paminna pa kani tei puna ganv nei phu tow puni. Jisu ta phuna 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 phu how makmei nei. The first, Jisu Khrista puanlou the twmei ganv khou Herod the Great. Herod the Great. Herod mpeyna zanc continue sw mak khe. Minute 5 guay nai hei ganv khou makhai khe khang. Hei zanc continue sw mak khe. Zanc continue sw makmei zanc hei lungcchuilou tu makna the. Atow ana nunc thuanc dau lungcsaeng lungcdaina ai panty lungsing ta bu kaganv khat na se akai kun khou sangaylung twna atow ana guay sw zan nimei khe sa tei ai mei dat dat tu mak the. Ki atow rui ni, ana rui ni, atak rui ni, azanc sw na lung dat kani di tu, just, I'm okay. Ai taanv ganv saek talou twna azanc phungc ta nina kaimei guay sw tuang the. Kum twna Herod twna sameipu hei kazanc discontinue swmeipu twna. Herod twna kamei sw mak kang ka there are a lot of Herod. Herod zanc de. Herod mpeyna nai de. Herod mpeyna naimei khou kamei ni Herod akhat the. Herod akhat sw lungc bammei zaeng de kamei de. Meic chammei tuang Herod ta swna kamei kazanc laa dat la ta Herod the Great. Herod pang khou daic liangmei. Herod the Great tuang the. Kazanc laa dat tuang the. Kummei tang khou Herod taw sw dan meic kandih khat si mak khe na. David zanc tu sei ram phauh sw bam dina. Solomon zanc tu sw bam dina. Sei phauh sw kai bam dina. Samuel zanc tu, Peter zanc sw bam dina. Herod zanc tu meic sw dan mak khe na. Tabui sw twna, let us see. Herod twna samei Jisu ta phu phu swna, phu tow ngam mana Jisu ta swluai khang the twna blind slaughter khou alau ganv phay khatna riak ta chat ta swluai kamei the. Alau ganv phay khat riak ta chat ta swluai kamei, alau riak dei phutmei bam ntaw naina bam di. Alau rek dei phutloumei tuang twn e, phey khat rek kachat swluai khou, mi tang Bethlehem kadai khou twna. Mi tei Herod rui swluai tuang the katuang sibai guay. Herod rui phu e tiki phu pat mak khe. Kamei zauc nina kalum ni e, kalum la twna swluai ni e, kamei phu pat mak khe, Herod the Great phu pat mak khe. Kana mpouh khat ni guang dat di he. Kana mpouh Herod namei tuang Herod na zanc hei Teres ta ku tuang e. Herod Teres, Herod Antipas, Antipas 2, Antipas 1 hei Herod pu the. Herod the Great pu the. Herod rui puatlou datmei rui kamei rui na kapu ta gay twmei thu, kamei rui na kana zanc swlou tuang the, Antipas. Ke, Antipas thu kana kapu zanc Herod sw dat mak khe na, kapumei si twmei thu. Herod ram si khou kum sa the, Herod rui na kamei rui na, Jisu Khrista ta swluai khe na phumei ram mak khe. Kamei rui taanv khat taanv nimei ganv khou, taanv taimei khat taanv nimei ganv khou, kamei rui na kanow ta lapat puni, kanow ta lapatna, kanow pang khou gay liangmei, kanow gaanv ruh pang khou, gaanv chanei kapa palou datmei tang, gaanv chanei pang khou tei kapa palou, gaanv thumhlou datmei pang khou, gaanv thumh pang khou ta gay liangmei hei, priest na, muhzwng na, aram gu sa de pastor na, kachap lu kummei. Ni, zum sw kai bi ganv khou. Mei gay liangmei priest na kazanc Mariam na samei kaningting ni nai kalun ni how gay twna Herod the Great ta kachamlou bammei pui e twna sa na. Gay liangmei kanow pang khou gaanv ruh pang khou gay liangmei tei lapat la twna kamei rui na kamei taanv dai taanv thau nu khou kanow pi dang ngat nung na. Kamei rui zialiangmei. Kumdamei ta maansei guay rui kamei rui zialiangmei, ningting liangmei, how gay liangmei pui tei nganvna swluai ngammei pu thu ai rui thu kum swluai mak nina twna kamei guay pingna lungc bam tuang thena Herod ganv khou, Herod ta pingna. Kumna kana mpouh peyna nai gay liangmei Aristobulus, Alexander, kanei nai ka tuang e. Mei kanei hei kana pang khou gay tap tapmei nai the, ningtingmei nai the, meic guay na rui kapu tang successor swnamei nai the twna kapana kau bammei nai the. Mi na nai di kan public khou lapat la twna kanei guang daw tap tuang the, Herod the Great na. Kum twna Herod kaikhunhmei guay rui na, Herod tuang nowna swna lungc bammei suang thu, kasi swna, kaguak swna lungc bammei rui gay e twna salou tuang the, Herod tuang pri khou. Herod na sw ni bo, Herod na sw dat ni mak ge. Herod now sw ni bo, sw dat ni mak ge, kalam thu mathangc khou thow ta lapat la dawluai dat puni bo twna pingna lungc bam tuang the. Kum twna Herod kaikhunc rui na sa twmei lat the. Herod now swna, na swna bammei suang thu, Herod tuang kai guak swna bam kummei gay e. Guak thu kamei maeng twna hi ta nuh mak tuang. Kadaeng ta ganv nuh mak tuang. Kum twna Herod guak swna bam kummei gay e twna saloumei pu twmei tha. Meipu rui Jisu Khrista ta phu zin phu pat mak khe. Kumna kazanc hei discontinue sw the tuang the. Na sei aniu Christmas tuang pri kathaymei, sei ganv sw ganv thau nunc, nangniw zanc, nang tow nang na guay rui sw kai dat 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 bammei thu, you are great, gay tin the. Tiki sw kai dat mak khe ti thu gay dat ti makna the. Kumna Herod zanc ni ganv khat sw dat mak khe. Kumna Antipas, Antipas tu hei Poubauhmei Jisu Khrista rui Galilee khou taanv dai, taanv dai, taanv dai, taanna bammei sa ta kamei, he sought Jesus sa na. Jisu ta sa run nina kamei phu e sa na. Maansei guay rui na Elija lungc thau dat the, muhzwng lungc ringcthau dat the, John the Baptist ringcthau dat the twna katuang guangc kandih khou gang sa twna kamei rui sa na. Elija thei ta kan the, John the Baptist thu ai kapi daw nganvna ram khatlou the. Thow cho khou hei muhzwng katheihmei tei tiringcna kamik tiam tigay bammei khou ai ni kata sa run e ta kamei phu e sa na. Ki kamei phu pat mak khe na. Jisu Khrista ta sa run mak khe na. Sa run mak khe. Tiki kamei once kamei rui phu mak khou, kamei Jisu Khrista daeng gang e. Cross thaeng ni khou. Cross thaengmei mun khou, Pilate rui na kadaeng gun diu guanglou e. Once, first and last. Gangmei kamei rui sa run ni bammei tuang Jisu tei kamei sa runmei ganv khou, kamei rui just entertainer kumna, lat thanzin thanzu nai kumna kiuna sw twna, Jisu muang khou rui lat akhat na sin sa patmei chu mana kalun daulou e, kakhwan khat na sin kingtowlou makna, han da kamei kaipuna nai. Lungcgaymei. Mi kaipuna nai thow, who's this? Alexander the Great, sorry, Herod the Great. Kandih gayliangmei, a splendid city. Kandih gayliangmei, Caesarea kaidai kasiamh nang duipui paeng khou. Duipui paeng khou city gaymei mi ganv khou Rome khou sin kasiamhlou bammei tuang kaidai gaymei Caesarea Bible khou nai bammei lu swna san bammei tuang Caesarea kaidai samei tei Herod the Great ni kasiamhloumei tuang kaidai the, ram khat san bammei tuang sipung ram khou kamei rui kaidai kasiamhlou tuang the. Mediterranean duipui paeng khou. Mi kaidai kasiamhmei tabui sw khang tei kata guang, Rommei rui kata guang di swlou twna, ai ta guang di swloumei khang ai neihla the twna Rommei khang kaipat swna kaidai khat tiimpu thena. Tiipatmei khou sim ram tiipat the pu a. Kumtamei khou Jerusalem na same person, same timing. Kamei rui guang tuang Jerusalemmei guay khang, Solomon rui kasiamhlouna, Babylonmei rui na sw kasi kummei tuang ravkai tei kasiamh dat pu thena. Kumtana the same temple, maansei rui na bat tei kasiamhmei kaidai khou dai liangmei, how gay liangmei, mi ganv khou Jerusalem ravkai kummei mak khe tu. Mi ta tei Israelmei guay khang kamei rui present swlou tuang tei Herod sina kasiamhmei tuang ravkai de. Kamei rui lungc gayna katuang ningting swna, hei di gaymei, Jewsmei guay khang Jerusalem ravkai kasiamhna tii patmeipu sw bam sini. Rommei khang kamei kata guang de swlou twna kaidai kai kasiamh tii patmeipu sini, Jisu ta how kum mak ge, kalung ning si. Mi kumna sei hei, aniu kaigay sam gaymei khou lungcna, tunai zang naina, tii pat thayna lungcna bam sini, aniu lungning hei niam keyna, Poubauhmei khou gang tu mak ge tei thei, aniu lungning khou Christmas kaipouc Poubauhmei Jisu Khrista hei aniu kaikhunc khou, aniu lungning khou gang.